สวัสดีค่ะ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ a ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ naˍ hkaˇ bon daꞈ meh ve teˇ g'aˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ naꞈ ve le. Kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ kaꞈ saˇ. Paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ kaꞈ saˇ k'ai law mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ le, chaw paˇ paˇ ve aꞈ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ chaw a ciˉ laˬ naꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ kanˉ maˇ te leh le, yaꞈ nyi aˉ hk'aw chehˇ a ve le. G'a jehˇ a ve naˉ yaꞈ nyi chaw. G'a jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le, yaꞈ nyi lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ naꞈ ve le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw paˇ paˇ ve neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ leuˇ piˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ le, teˇ g'aˇ taˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le, gaˬ la peuˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi awˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi yoˬ le, a cuˇ yaꞈ kanˉ te kuiˬ saˉ naˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ve mehˍ le, yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi awˬ วันมหิดล k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วันหยุดราชการ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le, awˬ bon te leh le, neˉ hui Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le. Yaꞈ puiˉ laˬ naꞈ ve mehˍ le, laˬ naꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw teˇ haˉ le aꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le k'o le, yaꞈ puiˉ chaw le daꞈ tuˬ ve shiˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ le, tehꞈ a ve le, a ciˉ maˇ jaˇ law le. Tehꞈ maˇ jaˇ law le, teˇ maˬ ceh tehꞈ le, maˇ jaˇ law le. Ve teˇ le htaꞈ yuˬ laˇ ve, kaˇ daꞈ yoˬ laˇ, tuˇ jaˇ. Puiˉ Caˬ hkaˇ po maˇ chehˇ a ve ngaˬ teˇ mehˍ le. Ngaˬ teˇ mehˍ le, caˬ hkaˇ po maˇ chehˇ a ve le yaꞈ puiˉ. Yawˇ yaꞈ nyi kanˉ jehˇ ve awˬ nyi leh ngaˬ caˬ biˇ k'ai a ve le maˇ k'awꞈ la mawˬ heˆ le, maˇ k'awꞈ la mawˬ heˆ. Suhˉ ve daꞈ laˇ le, suhˉ ve te a ve mehˍ le yaꞈ puiˉ a. Awˬ ceh maˇ cawˬ leh suhˉ ve ehˉ te a ve, awˬ ceh te a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ te yoˬ. Awˬ ha caˇ yaꞈ puiˉ hk'e na, awˬ ha laˇ daꞈ maˇ kaꞈ, mehˬ hk'e yoˬ. ขอบคุณนะคะ แชร์ให้แล้วค่ะ สละมา เจ ขอบคุณนะคะ นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแชร์นะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ k'ai law mehˍ le, yaꞈ puiˉ chi le. ขอบคุณนะคะ แชร์ให้แล้วค่ะ สละมา เจ ขอบคุณนะคะ นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแชร์นะคะ YouTube paˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e naˬ k'ai law le, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui k'o daꞈ la heˆ le. ขอบคุณนะคะ Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kehˬ daꞈ a mehˍ ceˇ, Facebook hpawˇ kehˬ daꞈ law le, yaꞈ sheh htaˇ YouTube hpawˇ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ leh, hk'e leh hk'e leh k'ai leh awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve law le. Daꞈ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ, YouTube paˇ kaꞈ daꞈ la-oˬ law le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ-a ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ k'oˆ-a laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve k'oˆ-a laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˉ ve daꞈ jaˇ law ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˉ ve ehˉ le. Suhˉ ve ehˉ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ haˍ le. YouTube hpawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'oˆ-a laˇ le, awˬ ha kehˬ daꞈ maˇ kehˬ daꞈ ve le, awˬ hkawˇ cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve kaꞈ le, teˇ peuˬ k'oˆ-a laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ chehˇ-a nyi leh le, awˬ hkawˇ kaꞈ hk'e leh hk'e leh te leh le, awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ kehˬ daꞈ ve oˇ hk'e k'ai law le, YouTube hpawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ mehˍ, Facebook hpawˇ daꞈ law le, Facebook hpawˇ teˇ k'o ngaˬ kaꞈ chehˇ nyi-a ve le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ leh le, ngaˬ tiˉ leh le, teˇ peuˬ gu a shaˍ le, teˇ peuˬ gu a shaˍ le. Chi awˬ nyi cawˬ a ve law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, คืนนี้แฟนไปไหนไม่เห็นเลยค่ะ ceˇ. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ le, ngaˬ lawˇ pfuhˍ naˉ yawˇ, ngaˬ caˬ biˇ ve maˇ mawˬ heˆ le, ngaˬ caˬ biˇ ve le yawˇ, yawˇ nyi le, yawˇ mawˬ heˆ le. Ka daꞈ le, awˬ ha kaꞈ ka daꞈ le. Teˇ maˬ hpaw le naˍ. A ciˉ k'awꞈ kehˬ jaˇ jaˇ le naˍ. Mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ le, ga k'o taˇ piˇ, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, g'a ga tawˆ le. Yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ chi hk'e daꞈ mehˍ, maˇ suhˍ. Oˇ ve hpaˆ tehꞈ k'ai ve le. Le, hk'e YouTube paˇ awˬ, a haˉ tcuhˉ cawˬ la mehˍ le paˇ awˬ. Teˇ peuˬ chehˇ nyi ha le. Teˇ hkui mehˍ teˇ g'aˇ le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต kaꞈ hk'a peu-eˬ hpehˇ a ve yoˬ k'oˆ ma. Hpehˇ a ve yoˬ k'oˆ ma, สัญญาณอินเทอร์เน็ต kaꞈ le. ภาพเป็นอะไรเนาะ YouTube hpawˇ. Awˬ liˇ mawˬ, awˬ liˇ mawˬ a te. Teˇ pawˆ toˇ daꞈ la awˬ lawn le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ bon te leh k'oˆ a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu lehˬ, teˇ g'aˇ le le chaꞈ le taˍ yuˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh taˇ ve yoˬ. Hk'e taˍ ve kaꞈ le, caˇ mehˍ ha le, chi teˇ ve awˬ kaꞈ le, miˬguiˬ awˬ hk'aw leh maˇ peꞈ ve taw le, le le teˇ peuˬ k'awꞈ g'a nyi htaꞈ le k'awꞈ tawˆ la le. Sorry le, teˇ g'aˇ le le le. K'awꞈ hpehꞈ law le, hpehꞈ leh YouTube awˬ pa haˉ cawˬ ve k'oˆ ma yaꞈ puiˉ le. K'o, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ yanˇ g'a ve yaˇ leh maˍ daꞈ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ peuˬ tuˉ k'o jehˇ a leh k'awꞈ gu a cawˇ sheˍ leh mehˍ le. Ngaˬ teˇ peuˬ k'awꞈ jehˇ a haˍ mehˍ le, teˇ hkui k'awꞈ taˍ ไลฟ์สด a laˇ le chi ve YouTube hpawˇ pa haˉ cawˬ ve law le, aˬ ma te le naˍ teˇ peuˬ k'awꞈ reset piˇ a nyi shaˍ le lawˬ hkawˇ ve mehˍ le teˇ